Selamat datang di video hasil penelitian Smart Calibrator Fetal Doppler berbasis IoT, program biaya luaran prototipe Kemendikbudristek tahun anggaran 2024. Smart Calibrator Fetal Doppler berbasis IoT merupakan solusi inovatif dalam kesehatan ibu dan anak. Penelitian ini diketuai oleh salah satu dosen kesehatan masyarakat Universitas Muhammadiyah Surakarta dengan anggota salah satu dosen dari Teknik Elektro Universitas Muhammadiyah Surakarta dan juga dosen dari Elektromedis Universitas PGRI Yogyakarta serta kedua mahasiswa dari Program Studi Kesehatan Masyarakat Universitas Muhammadiyah Surakarta. Penelitian ini dilatar belakangi oleh penyakit jantung bawaan atau kelainan bawaan yang paling umum pada janin dengan prevalensi hingga 9/1000 kelahiran hidup. Di Indonesia, sekitar 43.200 bayi lahir dengan PJB setiap tahun. Banyak yang tidak terdiagnosis, beresiko komplikasi, bahkan mengancam nyawa. Deteksi dini dengan screening menggunakan fetal Doppler menjadi penting. Namun, akurasi alat ini harus menjamin melalui kalibrasi yang memastikan fungsinya tetap optimal. Tujuan dari penelitian ini yaitu mengembangkan sistem cerdas dengan IoT dalam melakukan kalibrasi fetal Doppler secara langsung dan juga dapat dimonitoring jarak jauh oleh pengguna melalui telepon seluler. Selain itu, dilakukan juga penyematan data logger untuk merekam semua data hasil pengukuran kalibrasi dari fetal Doppler dengan menggunakan kalibrator ini. Dan juga yang nantinya data hasil tersebut akan dianalisis tingkat kelayakannya. Kalibrator fetal Doppler generasi 1 secara manual mampu mengukur penyelarasan fetal Doppler, tetapi belum dilengkapi kecerdasan IoT dan tidak tersedia kemampuan perekaman dan penyimpanan data sebagai dasar analisis kesahihan fetal Doppler yang diukur. Untuk mengatasi keterbatasan kalibrator fetal Doppler di generasi 1, kami mencetuskan kalibrator pintar berbasis IoT. Peningkatan ini mencakup kemampuan perekaman dan juga penyimpanan data sebagai dasar analisis kesahihan fetal Doppler yang diukur. Berikut adalah layar sentuh TFT antarmuka yang mudah digunakan, serta fitur pengguna cerdas dan juga fitur pengiriman data logger yang akan masuk ke website database dengan alamat website tercantum di bawah video. Inovasi ini cukup menonjol karena terdapat banyak kemajuan penting. Kalibrator pintar kami dirancang mampu untuk merekam dan memungkinkan pencetakan hasil kalibrasi yang dapat digunakan untuk fetal Doppler versi pocket maupun versi non-pocket. Prototipe ini memiliki desain industri yang ergonomis serta layar sentuh yang diterapkan dibuat untuk meningkatkan derajat user-friendly serta memudahkan dalam pengaturannya. Selain itu, prototipe ini didesain untuk dapat mengakomodir berbagai ukuran transducer fetal Doppler. Berikut adalah hasil dari Smart Calibrator Fetal Doppler rancangan kami. Kita lepas saja. Setelah itu kita dulu alatnya. Setelah itu kita tulis 60 seperti itu ya. Ya 59 tadi. 59 lalu kita submit seperti itu. Submit. Nah ini masih error atau belum nge-save ke database-nya. Kita submit. Nah ini sudah sukses. Lalu datanya kita refresh seperti itu ya. Dan kita refresh, lalu kita lihat data yang terakhirnya seperti itu. Ini adalah kalibrator fetal Doppler generasi 1. Kemudian inilah yang kita prototype generasi 2 yang akan kita uji cobakan pada fetal Doppler di Puskesmas Kartosuro. Ada kalibrasinya ya di tahun 2021 ya. Ini yang bisa digunakan adalah yang sebelah kanan. Jadi RB ini tanda yang tidak bisa digunakan. Dan tadi sudah kita praktekkan. Nah, sekarang kita mempraktekkan yang ini juga sama. Nah, ini ada tanda RB. Ya, berarti mungkin yang bisa dipakai yang sebelah sini. Kita coba cek. Nah ini submit. Ketik 1. Nah, 1, kemudian oke, submit. Oke. Kemudian data loggernya mencatat di tanggal 8. Terima kasih telah menyaksikan video ini dan sampai jumpa.